الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Lenki 30 ayagani Rabiu Thani, Annabi ɲankaye xoxone 1442 hijiriya, miladiya ŋa 21, sine be gani November n xason ŋa, sine be gani 2020. Sibitin kota, alhamdulillah. Darsu 18, a ti Sheikh ŋa rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Abdul Wahhab, a ti: ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. المرتبة الثانية الإيمان، وهو بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. والدليل على هذه الأركان الستة، والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ودليل القدر قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Kiyan. Ɲaxo ga gille no fonne. A ti ودليل الحج. An ga do sigi arkanul Islam ke i karagi. Bana misu gara dalil litay. Ken bire wodi naxato a wutu. A dalil liti suyi. Ken bire a toxo karagande a yagani hijjun ŋa. A ti ودليل الحج. Hube ga koyini nanti hijjun ni silamaxun gombo ŋa ɲayi, an ta xawa xenne. Ken pitu xulle ŋa ni kebe, قوله تعالى, kallan ken cefe. Allah ga ti, ولله, awa Allah danŋa, على الناس, soron kamma. Ay, ولله, ken ni haqqe ay Allah da, على الناس, soron kamma. Allah haqqe ɲa ni ke soron kamma. Mani haqqe ni ke ŋa? حج البيت, ka ke xere xerende na daga hijj. Ay gana al-Kaaba. من استطاع, sere be ga na katu. إليه, kattay, سبيلا, kille, a wuran sere be ga na katu kille kitta katta Makka ŋa daga al-Kaaba. An na hijju ke dabari, a ga ɲa an kamma farla ɲa. An ga ma dabari, Allah ti ومن كفر. Sere be ga na fisiri ŋa laxu, a bara ga na hijj, a siye ŋa ra bara. Mara dakari a kafiraxu. فإن الله, Allah subhanahu wa ta'ala, غني, Allah ni banna ɲa. غني, Allah karinte ɲa ni, عن العالمين, bakka tage fonun cuyi few. Ina wari. Kera koy nanti hijjun ni wajibi ɲa yi, farla ɲa ni. ركن من أركان الإسلام, silamaxun gombo ŋa ɲa ni. A ti, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Sere be ga na katu hijjun killen danŋa ma daga. Allah subhanahu wa ta'ala, a ti ke karinte ɲa na bakka duna mu mancuyi. Yere kundu, Hiju kiya di shartin yen, ko sume kuru, sallu kuru, jakkan kuru, i di shartin yen. Nanti kungana timme su a wajab yan kammai. Pasi ngana ɲa maxay, anga dagana Makka, xa an daganten pasi nga maxa, silifanta nga maxa, xa linten pasi nta maxa. Anga to anke ma wajab anke. Kini ma soro ngana nde man a lit. An daganten pasi nga maxa, an linten pasi ɲimme wa maxa, kebe ga maxa wa maxa daganten do linte, xa anga kebe toxan kore maxa ntano. An lanta i duro toxo de, har sa ma wajab anke. Kore ke birandi. Ma tambonu nganga, hubeni, an famu, angana kuntu ga bakka, hiju ke pasinda a mushakkan noxondi, hon buccinnan daranta ndengene, kembire har sa, wande haqqu ku kiniya. Naam. Ma ken xa an wotinte ɲan. Xasin pa maxa xo mani xa ma a wotinte ɲene. An ken tele soro ɲa toro. Amma jaban ken. Naam. Kebe a yonkin cahanten ŋani muslime ɲani, haqqirante ɲani, balahinte ɲani. Anu famu. Awa, a bira do nga maxa, silifanda nga maxa, kebe ga degena gartina ga kebe yigana no, a ga wini noxo, a ga alhalanun dabari no, kuncu siyenŋa di kembire, a wajaba ken kamangan daga. Na, haraga in lemine ɲaga ma balahi, a da wara na hiji, xa nda balahi, hiju ke, ana wajibi ke bakka ya farla ke, tabane ni hiju nga, wuyummu mandi tabane ni farla nga. Hoho ga saxu ken kamma ken ni baraji mun le yayi. Allahu akbar. Kembire ati المرتبة الثانية. Yanqara fillandinŋa ni kebe. Bawone wo dangayi. Anu famu a ga tan dangani. وهو ثلاث مراتب: الإسلام والإيمان والإحسان. Sasa, المرتبة, anu famu, الأولى, sigira xa fana ke wara ken ko, ken ɲa gani الإسلام. المرتبة الثانية, yanqara fillandi ma sigira xa fillandi, ken ɲa gani o ga kebe noxonŋa الإيمان. Mara ati الإيمان, limana gankaxu tonŋondiye nan caxu Alla. وهو, tonŋondiye ke xa ni maniya, بضع, a ken ni sa kutiye yayi, anu famu, kutundani, و70 شعبة. بضع joniyani ma howani, anu famu, و70 شعبة. A do 70 sada. Limana gankaxu ke, a taxani, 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 nan daga ma 75 sada. Bid'u ke yani, ko ga na ti joni, ma ken xa, anu famu. Ho. Na, ko ga na ti 25. 75. Anu famu. وهو, limana gankaxu ke, بضع, howani, و70 شعبة, a do 70 kutunda. Shu'ban ni kutunda ɲa, ko ga na sada sadandi. Nanti ke sadandi ke, ke sadandi ke. Silamaxu ke, limana gankaxu ke, a ga na sada sada, daga na ma 75. Ken 75, a su ni limana gankaxu ɲa few. أعلاها, a ho kallanŋunten ni manne, a ho wure wudunten ni manne, kebe ga su kamma few. Limana gankaxun kutundan kuri, kebe ga su kamma. قول, sefe kebe لا إله إلا الله, nanti tonŋu bate kamana sunta ganta ɲa Allah. Ke ya na su kamma few. Bona Allah ntarno silamaxu anga ma ke ya ko. Anga na ro anga barage kontan baka. لا إله إلا الله, a yani limana gankaxun cu fo xorenŋa. وأدناها, limana gankaxu ke horo yanqanten ni maniye. Ana famu. إماطة الأذى, ken ni na toran bogu, عن الطريق, killendi. Na toran bogu killen noxon. Baramandi fo ɲani, sere ga na sigadi pontu, an fa ma ken xa sase, ma gumba, ma ji, an fa a ga soro boto xa, kocce, a ga seren baramana, a ga seren denindini, a ga sere yolandini, an famu, a ga sere lebunu, an na ken bogu killendi. Gundu ho ani ba, samaqe ani ba, a ga sere ɲa, a ga ho a ɲana hadamarenme ŋa, a ga torono, na ken bogu killen noxondi, kuro soro nan dangi jamun kamma yi, a do xeerin kamma, ken golle dabarinden de. Ken ɲani limana gankaxun po yanqantenŋa. Sadanu kusuda a ya no a ho buccinnenŋa. Allahu akbar. والحياء, kayagu, شعبة, naxani kutundai, من الإيمان, bakka limana gankaxo. Sere su ganta yagun limana gankaxo ke problème ŋayi. Yagun loxe a problème ɲanani a limana gankaxo. Angara sere su ra ganta yagun a limana gankaxo ɲama fayinde. Kayagun na limana gankaxo ɲa. Ana famu? Ba woni yagu anta fofo sirtina ga maɲa xairin bane. Sere yogo ɲi a xin kabana ga to nan xaru ke yagu ani, maxa yagu ate he farenta toxono. Awara yagun ni xairin bane du, xairi duro ɲani yagu. Sere nganta yagu nan na hoɲa ɲana. Kebe a ga linganda. Parce que Allah farenda ke ɲa ko, إن مما أخذ من كلام النبوة. Annabi ɲimmaxun digan pananu be na gelliya, i ga xexeni me nanti, إذا لم تستح, anga ma yagu su, فاصنع ما شئت. Ana hoɲa ɲana kebe ga linganda. Yagun ni limana gankaxu ɲan. Annan ciritinte wara anna yagay, annan kina wara anna yagay, annan ɲaqqe ŋara anna yagay, an kapalima ŋara anna yagay. Hinu yugunu wadi anna yagu. Xa sere be garni bira ɲen ŋaraxundo hotana. Kenta yaguno. A ga legene soron cuka siki ga hayin. Ana famu, magari to hunum bakandi. Magara suhleli raqendi. Danti mana, ana famu, ado misi katano, ko hube, araga naɲi kunga he, digamu yogon wadi, sere be, sere nga yagun kuyen kona, kellin kuɲa bajaxi. Kenni yagun loxa xoɲa. Ana famu, soro nga toxo be gorinde, ana yagun tampi ɲani, ana kusa ke ɲa konno paki. Kayindu do, saturaxu do, loxuraxu do, fitana dagana. وأركانه, ati limana gankaxu ke xa gombonŋu, ستة, tummuwani. An kilun toxo de. Ke kana re examen noxo nanti, silamaxun gombonŋu mani meni, limana gankaxun gombonŋu mani meni. Bana ni na xawli, silamaxun gombonŋu ni karago. Limana gankaxu, ستة, tummuwani. Fana ɲani أن تؤمن بالله, an nan tonŋoni ti Allah, a bane nan caxay nan ta bane ni kamane ŋa yan tagande yan fufu sutaka. Ay ŋarjaxandi na yan karindini, batiye ɲana bane kotte a danŋa. Toxonu ŋa danŋa, toxonu gumeni ganta fufu su, maxangutunu ŋa da, maxangutunu gumenu ga hete. Yimenu ganta ho suya. Naam. وملائكته, an na tonŋoni ti Allah malaikanun xayi, nanti Allah komo ɲani, Allah di taga bakka noro ɲai. Malaikanun taga bakka noro ɲai. Ana famu, inta ho ɲana Allah gami wara kebe, Allah gadi wara hube na kembane kotte a debar. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Inta tampini batini xamene. Inta yigene, inta minne. Inta xenxena. Dawari. وكتبه, an na tonŋoni ti Allah kitabunŋa. An ga na tonŋoni ti Allah yi, an da malaikanun nanti, malaikan xibarini garen an kafiraxu. An ga na tonŋoni ti Allah, an caxu malaikannun ŋa xa kitabu be na Allah gadi yanqandi gelli, gelli, gelli kitabe hana ma kitabe lagare Qur'an. An ga ma an bane, an ga na bane na kari kudisu, an da Linjilin na kari, an da Tawratun na kari, a kama a limana gankaxun bono. والعياذ بالله. An cakkiya, xa an cakka kitabu kuy kamon, an cakka ya nanti Allah da Tawratu yanqandi Musa kamma. Allah da Linjili yanqandi Isa kamma. Xa nanti ke Bible be, Bible ma Bible an ma Bible an. Nanti ke be ga kafir no Christian no Christian maxa sasa ko ke ɲani ken pete de, ken pete de. Isa xallen pete ke. Musa xallen pete ke. An cakka yi nanti Allah da Tawratu nke ɲanqandi Isa ken kamma de. A da Tawratu ɲanqandi Musa kamma de. A da kitabe ɲanqandi Ibrahim kamma. A da Zaburu ɲanqandi Dawud kamma. An cakka yi kunda ijmalan. Xa Qur'ana ke an cakka yi tafsilan wa ijmalan. Nanti Qur'ana ɲanqa faren kamma. Aya ni kebe ga musulman maxa i ga xarana. Na. Xa an ga na ti Tawratu ɲanqa Isa kamma, aya ni na kebe ga nasaranu maxa ŋa tu ke masiro harsa. Nanti Tawratu ɲanqa Musa kamma yi, ke be ga Yahudiyanu maxa aya ni, sasa, ken pete de. An tini a ta, kitabe yanqa Isa kamma yi gan Tawrat, Linjil, Tawratun le Linjil in suri Isa maxa. Musa Tawratu le a kamma, anu famu. Xa nanti na kese kese kebe go maxa, kebe ga Kristanu maxa, kebe ga la, i da kencu haraxu a few, ken pete. Xa Qur'an ken ma haraxi. Aya no maxa. ورسله, an na saxu Allah xifarun xa yi nanti, i ma du xi de Allah ndi xi. Naam. I haqqu Allah, Allah ni haqqintu. I rigen paxe Allah ni kuntu. واليوم الآخر, a do an na saxu laxara kotanŋa. Naam. Xifaro ke xibara warni ko nganda kitabe ke no fam katta lagarum bang. Wal yawmil akhir, ado na saxu laxara kotan xay nanti. Wal yawmil akhir, ke ɲa gani kota lagare. Al yawm ke ɲa ni kota ŋa, al akhir lagare. Kota lagare an na saxay nanti o nda kara. Kota wano ŋa ne o ga rini ken kota di, ken kota ni kota lagare, kota nta xa halle. I ga nan tirni mannin jige ra laxara koro toxo laxara, yawmil akhir kota lagare ken ni kota nta xa halle. Duna ga gilo gilo xempa ŋa ya. Xa laxara ke xempa yimme mu manta ke ŋa fereng ɲemerante. Be ga noxo be an pay no ɲa, wal iyadhu billah. Ke ɲa ni laxara kota an na saxay hoho ga noxondi. Yangan xata be ga no, nema be ga no, siratu wano gollu ŋa xencene, no fam tambunu ŋa tugene, aljanna wano, jahannaba wano ŋani, jinte ŋa no ŋani, nema ŋa no ŋani, jimulle ŋa aljanna, Kawsara wano ŋani, xanjondu ŋa ɲa no, an na saxu kencuyi, xaburan gelli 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 kalle ŋa ɲa tan, kencun laxaran xibara ɲa di. Kallen tonŋu ɲa, sere ŋa na kara xaburandi, no famu yangan xata be ga ni, nema be ga no ŋa tirninde be do hotana be su ga no, kuncuna laxaran xibara ɲa noxon. An na saxay. Xa an na saxu kusu ya anti laxara kota ntarni, o nda kara o nta gilli kafira xote. Ken pete mumini ya. Wal qadari, ado an na tonŋundi tira kuton xay. Hoho da mbe ga nan kita an na saxay nanti a giri Allah. Hara ga na i sababu ŋa yi. Xayrihi ra kuto ke jamu mamba, an na saxay. An da xayri ɲa kita, an da kagun cire kita, an da kina sire kita, an da lencire kita, an da nabure sire kita, an famu, an da yurwe kita, an da sitifo sire kita, an da hiju tiketi kita, an famu, an da xarla tugado kita, an da xarla, an famu, dagara kita, an da tuwaxu mureyen kita, an da ho famu, an famu, Allah ra an taqinda, an da hi kita, xayri ɲa ni. An ga du ken ŋa, ken ni ra kuto ɲa an na saxay. An tonŋundi ti ken xay nan ta giri Allah xa he, ŋa kile ɲa na kere bari, ŋa mpaxa wa kile. He, mbaba ga mpaxa wa kile. Ma kun cakka Allah xalle ɲa kamma. An famu. Qarun, Allah ra nabure ŋa ben kine, xa a ti ke tuwaxu ɲa nda ken kiniya. Amma ra Allah ga da halakiya. An ga na xeerin kita a sembendi Allah. Wa sharrihi, ado ra kuto ke bone ma. Bone su ga ran kita an na sembendi Allah. An famu, hara ga na i sababu nun ŋa yi. I ran korteya. An famu, an da tu yimme nanti kare an dan korte. Xa an ga tu nanti korte ken ta ɲa na ti du. A ga ma ɲa Allah ga na, Allah dunŋe ɲa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Suratul Baqara. I nta seren toronti korte ŋa ga nta ɲa Allah ga da du. An famu, i mbe allo, an famu, i da cuncu ɲa buyi, mi da a tigan ɲa buyi, an famu, mi da yille ɲa buyi, ma kompe ɲa buyi, ke ɲa ti kura ba, a ɲa ti gasiya ba, a ɲa ti alhala su Allah ga ndo kisi, an famu, a ta ɲa nkose, a kitte ɲa mbugu, a hate ŋa lo jurun nda kita, watte ɲa nda kita, an famu, kuri ɲa nda kita, kuri xote nda kita, kawaye ɲa nda kita, an famu, bone ya nda kita, ken cusu, a na tonŋundi ti nanti Allah ra kuto ɲa ni ken ŋa. Naam, ken bire, an ga ma saxu ra kuto ŋa tan, an ga ra bati su debari Allah nta ragana. Naam, soro ŋa da hubeno ga balla ra kuto ŋa, i ga ti ra kuto ŋa xibare yimme nta no fereng. Kun peti sunna gumu de, hari ga na giba kuɲa katu. Soro ŋa na hubeno ga tini ra kuto ŋa di ya lagaru ŋa, an famu, Allah subhanahu wa ta'ala, hoho dambe nta, hoho nta ɲaana, a ga ma ɲa ti, an famu, kome ɲimme hoye ɲa, raniye ɲa. Nanti xo irada. Yo, ke digame ŋa a gabe ɲaana, ra kuton xibare a gabe ɲaana. An famu, nanti Allah ra tuwa, a ra safa, a ra kiti. An famu, a dunŋe tay, a kitay, ken cu an na saxay, parce que ra kuto ke sahande ŋa naxato wa ni. Yo, yere kundu, honu ti ra kuto yimme mu mantati. Sere ŋa ho dabarni. An famu, a yimme a linŋun na dabar. Honu ku ti ra kuto ŋa di ya, lagaru Allah yimme an seren porsene. Nanti ke dabar, ke dabar. An famu. Ken bire har sere ŋa na dolo minni, a wa xo Allah nda forcé nanta na daxara ke nanta na mini. Kun firqanun xa ware, kuni jaburiya ɲi. Kun xa xibaren kitabu tananundi. An famu. Al-jaburiya, al-qadariya wal murji'a, kun cu sunna gumu yetu kuma. Sunna gumun kille ne men nanti ra kuto ŋa di ya xa, kome ŋa na lay hube dabarni. A wa dabarni, xa saxa Allah dungoyenya kamma. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Naam. A ti والدليل, fiidu xulle be ga, على هذه الأركان الستة, ku gombongu tummi kamma fiidu xulle be ga kuyi. قوله تعالى, kallanken cefenyan Alla ga ti, Suratul Baqara, ليس البر. Fi sireyen peti, fi siri ɲaŋiyen peti. Nanti tan أن تولوا وجوهكم, xa na xaye sono ɲa jonkoyini. قبل المشرق, kiyen buguraŋa. Nantan ken calin katta Alkaaba, kiyen buguraŋa, والمغرب, a do kinxennaŋa. Na famu. Nantan ken teloŋa, tan ken ŋa sikka ŋa sallini. Ken peti fi siri, ken bane peti fi siri ɲaŋiyen ŋa de. ولكن xabari, البر fi siri ɲaŋiyen niya. من, ken ni sere be ga, آمن a ga tonŋondi بالله ti Alla bane. Na famu, ken bire ke hay rukunu ɲa, rukunu hana ke ya ke أن تؤمن بالله. Amara ga ti من آمن بالله واليوم الآخر, a do kota lagare a ga tonŋoni ti laxara kota nan tonda karo gille no tukuna. والملائكة, a do sere be ga tonŋoni ti malaikanunŋa. والكتاب, a do kitabunŋa. والنبيين, a do annabiɲimmunŋa. Ke yani fi sirenŋa, lemana ganka xonni ke yayi. Yo, a da hinu karagiya ko yere tummundi ke ni ودليل القدر, rakuto ke xa dalilen قوله تعالى, kallanken cefe Alla ga ti Suratul Qamar. إنا, Alla to kude, كل شيء, fofo su ga di, خلقناه, i da taga بقدر, ti rakutoɲa. Fofo su ga di Alla ti da taga ti rakutoɲa. Yo ken bire, an xa ho ga nan kita nat nanti, Alla rakutoɲa ni, xeeri ga nan kita, bone ga nan kita, na famu, a ga ɲa alhala su dambe, an na a sembindi Alla. Xa honne ga na ɲa tan, nke ma saxu kare, a ga ɲi n payini moxo be kundu. Honne ga na ɲa tan, nke ma saxu kare ra ke, a ga ɲi, a ga ra ke digame ko kundu. Na famu. Hini yogo no Alla wa ndu tangana. Xa hiti ko nanti ho ga na ɲa ta kare yan dabari. Ho ga na ɲa kare yan dabari. Hari kare ga na dabari ya. A golle garanta ɲa na Alla ga ma dunga. Ken ɲa ni tawhidin na ke ya an hampay ke yayi, an an tumandiniya. Xa an ga na ɲa an ga nta ketu, ho nda ɲa tan, an ti nan na kese kese ya, ko nda dabari n kapalle ma ke yani ba, n gubu do ke yani ba, an teyinne ke yani ba, n kallu an ka, a na toxo hiɲengandi na ga toxo, na famu, xibaru yogonu daga na ma ga na ɲa bonen ŋa, an ta tumana. Tawhidi ŋa sere maxa ta an ta tumana. Xa tawhidi ŋa na maxa an ca xa na xenxe. Ho waran tan kita Alla ga ma dunge. Allahu akbar. Alla ga ndo famundi. Naam, a ti ودليل الحج. Hiju ke xa dalile, ho be ga koyini nanti silamaxu ŋombo ŋa ɲani. قوله تعالى, kallanken cefe. ولله, awa Alla danŋa, haqqe ɲani ke Alla danŋa ni, على الناس, soron kamma, حج البيت, ka ke xerexerende na hiji. Hiju ŋorene xerexerende na wuta xanne maxa. Alla ka ke yan pijini. Alkaaba, Makka, noqu su he. Maxa daga Senegal, maxa daga Karachi, maxa daga Biblandi, maxa daga, na famu, Maroko, maxa daga noqu su di tangatale hiji. Makka de Alkaaba na noya. من استطاع, sere be ga na katu, إليه, katta Alkaaba, سبيلا, kille, sere be ga na kille kita katta Alkaaba. Aya ga na silifanda no pas. ومن كفر, sere be ga na fisirin Alla kafiraxu, فإن الله, Alla de غني, Alla ni karinte ɲani, عن العالمين, baka tage fonu mu mancu few. المرتبة الثانية, yanqara fillandi, الإيمان, ke ɲa limana gankaxu. وهو, limana gankaxu ke بضع, ho ani, وسبعون شعبة, do 70 kutunda, 75 sadan. أعلاها, wo kallanŋunten ni kandiya, قول لا إله إلا الله, لا إله إلا الله sefe ɲana su kamma. وأدناها, do a ho yanqanten ni kandi, إماطة الأذى, na toran bogu, عن الطريق, baka killendi. I go yogo ani, no famu, golli buri ɲaŋana xore, a ga ra itte ɲi saxa killen noxondi, a ga soro ku tampindi, a xusara kutuna bugunoŋan. Ken sababu nda Alla darundi aljanna noxon. Xaw kullen ke gana giri ke xoda katte do ke tampunde, i na xusa tufa ke tun caxundi killendi. Mina sollun cikindi killendi. Na soron tampindi. A na yogo moto bonondi, a na yogo tambarama, a na yogo, ala kulli hal, kinno, an ga na ho wari killen da buguno. An ga ra ken ŋari sersu, mumini ɲani ken ŋa de. Allahu akbar. Naam, والحياء, xa an da yagu ŋari. شعبة, xa na gelli kutunda i sadani من الإيمان, limana gankaxundi. Naam, وأركانه, limana gankaxu ke, tonŋondiye ke gombonŋu ŋa ستة, tummu wa ni. أن تؤمن بالله, an nan tonŋoni ti Alla bane, وملائكته, a da malaikannu, وكتبه, a da kitabu, ورسله, a da xayfaru, واليوم الآخر, a do kota lagare, yagan laxara kota. Naam, wal qadar, ado rakuto anna tongonitay, khayrihi, aho sire ba, a jamu ma ba, wa sharrihi, ado aho bure, aho xaxace, a bone ma ba, anna tongonita su yi. Wa dalilu, dalile be ga, fidu xulle be ga, ala hadhihi al arkani sitta, ku gombonŋo tummi kamma, dalile be ga kenŋa, qawluhu ta'ala, kallanken cefe ɲan. Laysa al birra, siroyen peti, an tuwallu wujuhakum, nanti xa na xa yesonun koyi, na n jonkoyi, qibala al mashriqi, kiyen buguraxe, qibla ke na jeliŋa ɲi, kiyen buguraxen jeliŋa. Nanti an nan calli, an ga tu Alkaaba ga na ɲi soro benu kiyen buguraxen, kun callini katta kiyen buguraxe, Alkaaba ga tino. Wal maghribi, ado nanti xa ra xa jonkoyi, xa ra xa yesonun koyi, kiyen xenuraxenŋa, na famu, n jeliŋa, ken ɲa ni Alkaaba, ku benu ga Alkaaba, Alkaaba ga ku beni halle. An famu, kun ga na sallini xa telenŋono Alkaaba ga noxo be, hara ga na ken xenna ɲa ga na yi. Amma Alkaaba ke yimme wari, i be ga na cross, i ga yorini, i ga salline, an da wari, yogo wa ti teye mbaŋa, yogo wa noge mbaŋa, yogo wa ken bakane, yogo wa ken, xasu, xawa telenŋono me, xasu telenŋono Alkaaba ke ya yi men. Duna xa na kundu ɲa yi, benu ga Makka kane. Kun xa ni i jonkoyini, i kin xenna ɲa yi, bara Alkaaba na tino. Benu ga Makka teyendini, i jonkoyi nogenŋa, benu ga i nogendini, i jonkoyi teyenŋa, benu ga Makka kin xennanti. An famu, kun ni jonkoyi kin bakkanŋa. Benu ga i kin bakkani, kun ni jonkoyi kin xenna. Ana kundu a, parce que dingira ke de, Alkaaba ke, o na ke ɲa muruno, o ga sallini katte. Nanti an salli ta, an ken peti, walakinna al birra. Xabari siroyen ken ni ya, man amana, sere be ga na tonŋondi, billahi, ti Allahi, Alla bane, wal yawmil akhir, ado ti kota lagarenŋa ga ta xus laxara kotanŋa, wal malaikati, ado malaikanunŋa, wal kitab, ado kitabunŋa ga tonŋondi ti su ya, wan nabiyyin, ado annabi ɲimmunŋa ga tonŋondi ti su yi, ke ya ni gol sir ɲaŋana ŋa mumininŋa. Wa dalilul qadar, rakuto ke dalilenŋa, qawluhu ta'ala, kallanken cefe, Alla ti inna kulla shay'in. O ku hoho su dambe, khalaqnahu, o da taga, an famu, bi qadar, ti rakuto ɲa yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.